Di sebuah kerajaan yang damai bernama Ardia, hiduplah seorang anak raja bernama Pangeran Arka. Ia adalah anak yang cerdas dan berani, namun sering merasa bosan dengan kehidupan istana. Teman terbaiknya adalah seekor kucing berbulu abu-abu keperakan bernama Nara. Tapi Nara bukan kucing biasa. Ia bisa berbicara dan bahkan memiliki kekuatan ajaib yang bisa menyembuhkan luka dan menemukan jalan dalam kegelapan. Suatu pagi, Pangeran Arka melihat burung berwarna emas terbang ke arah hutan larangan di belakang istana. Ia penasaran dan merasa inilah saatnya untuk berpetualang. Diam-diam, ia membawa Nara dan masuk ke hutan lebat yang penuh misteri. "Ini bukan hutan biasa, Arka," bisik Nara. "Ada makhluk-makhluk kuno yang tidur di sini. Kita harus hati-hati." Mereka berjalan melewati pohon-pohon raksasa, sungai jernih yang berbicara, dan kabut yang bergerak seperti makhluk hidup. Di tengah hutan, mereka menemukan pohon emas yang menjulang tinggi, dan di pucuknya ada sang burung emas. Namun, saat Arka mendekat, muncullah seekor ular raksasa penjaga pohon. "Siapa yang berani mendekati pohon cahaya?" desis ular itu. "Aku Pangeran Arka dari Ardia, aku hanya ingin tahu rahasia burung emas," jawab Arka dengan sopan. Ular itu menatap Nara. "Kucing itu tahu jawabannya?" Nara melompat ke depan. "Burung itu adalah penjaga hutan. Ia datang untuk menguji hati manusia. Hanya yang tulus dan berani yang bisa melihatnya." Mendengar itu, ular mengangguk dan menghilang dalam kabut. Burung emas turun, menatap Arka, lalu meninggalkan sebuah bulu emas. "Bulu ini akan membimbingmu di saat gelap," kata burung itu sebelum terbang menghilang. Pangeran Arka dan Nara pun pulang ke istana, membawa kisah dan pelajaran berharga. Keberanian, kejujuran, dan hati yang bersih adalah kunci sejati dalam setiap petualangan. Dan sejak hari itu, Arka dikenal bukan hanya sebagai anak raja, tapi sebagai penjelajah hutan cahaya bersama kucing ajaibnya, Nara.